Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Берта, фӕрнӕйдзаг ут, абон нӕ равдысты. Сентябрьмӕ бирӕ нал баззад, ног ахуыр аз ӕрбахӕццӕ кӕны. Куыд цӕттӕ сты республикӕйы скъолатӕ, ууыл хицауады уӕнгтӕ бӕстон ӕрныхас кодтой. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр ӕнтӕф бонты. Цӕгат Ирыстоны сӕмбырд бирӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Арвыкомы фӕндаджы сӕрты ахизынмӕ сӕвзӕрд рад. Мах архайӕм, цӕмӕй Беслӕны сывӕллӕттӕн ӕмӕ районы сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа мӕнӕ нӕ парк ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Ӕгас Рахизфарсы районы цӕрджытӕ рагӕй цӕмӕ бӕллынц, уыцы хъуыддаг ӕнтыстджынӕй рӕзы. Беслӕны Окружная уынджы дарддӕр аразынц егъау фӕлладуадзӕн парк. Кӕд сцӕттӕ уыдзӕн? Уӕрӕсейы хицауад IT-ипотекӕ адӕргъвӕтин кодта 2030 азмӕ. Августӕй фӕстӕмӕ ӕппӕты фылдӕр ставкӕ уыдзӕн 6%. Льготӕмӕ гӕсгӕ кредит та ӕппӕты фылдӕр райсӕн уыдзӕн 9 милуан сомы. Уыимӕ ма банчы ӕмӕ регионалон программӕты руаджы ставкӕ гӕнӕн ис ӕмӕ къаддӕр рауайа. Снысан кодтой ахӕм домӕнтӕ. Милуан адӕймагӕй фылдӕр кӕм цӕры, уыцы сахартӕ, Мӕскуы ӕмӕ Ленинграды облӕстты ӕппынкъаддӕр мызд ӕнӕхъалоны аргъ ӕппаргӕйӕ хъуамӕ уа 150 000 сомӕй фылдӕр. Иннӕ горӕттӕ ӕмӕ цӕрӕн пунктты та 90 000 сомӕй уӕлӕмӕ мӕймӕ. Ацы гӕнӕнтӕ сӕ тыхы бацыдысты президенты хъӕппӕрисӕй 2021 азы. Уӕдӕй нырмӕ радтой 75 000 кредиты, 700 миллиард сомы аргъӕн. IT-ипотекӕ схардз кӕнӕн ис цӕттӕ, кӕнӕ нырма аразгӕ цы хӕдзар кӕнынц, ууыл. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис хицӕн хӕдзар самайӕн дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы цифрон рӕзт, бастдзинад ӕмӕ дзыллон коммуникациты министр Максут Шадаевимӕ. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг Мӕскуыйы ӕрныхас кодтой цифрон трансформацийы ӕмӕ телекоммуникацион инфраструктурӕйы рӕзты тыххӕй нӕ республикӕйы. Сергей Меняйло радзырдта министрӕн, Цӕгат Ирыстоны проект «Универсальная услуга связи» куыд кусы, уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ 2000 фыццӕгӕм азӕй нырмӕ мобилон бастдзинад ӕмӕ интернетмӕ баиу кодтой Дӕллаг Ларс, Хъобан, Дзынагъа ӕмӕ Тельманы поселок. Азы кӕронмӕ та ма сӕм бафтдзысты Зӕронд Саниба ӕмӕ Махческ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ банкты сектор ӕвдисы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕхсӕз мӕймӕ республикӕйы цӕрджытӕ райстой кредиттӕ 49 миллиард сомӕн. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ чысыл фылдӕр у. Адӕм парахатӕй пайда кӕнынц банкты лӕггӕдтӕй. Цы фӕрӕзтӕ дзы сӕвӕрдтой, уыдон афӕдзмӕ фӕфылдӕр сты 36% ӕмӕ июльмӕ систы 76 миллиард сомы. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕрджыты ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты ставкӕйы процентыл кӕй бафтыд, уый тыххӕй. Кредитный портфель жителей Северной Осетии. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты кредитты бӕрц 30% фӕфылдӕр, нымайгӕйӕ фыццӕгӕм июльмӕ сты 122 миллиард сомы бӕрц. Ипотекӕйы хуызы ӕфстӕуттӕ та нымайгӕйӕ фӕфылдӕр сты 30%, хуымӕтӕг кредиттӕ та 25%. Цы кредиттӕ радтам, уыдон хынцгӕйӕ та цӕрӕнуӕттӕ балхӕнынӕн фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ радих кодтам 18% къаддӕр, уый фаронимӕ абаргӕйӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис амыдта ног ахуыры азмӕ скъолаты цӕттӕдзинады фӕдыл ӕмбырд. Архайдтой дзы дзуапдӕттӕг ведомствоты разамонджытӕ, муниципалон скондты ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕ. Дзанайты Барис куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон ӕнтыстджынӕй архайы ахуырады рӕзты паддзахадон программӕйы. Уый руаджы 66 скъолайы бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Сног дзы кодтой материалон-техникон базӕ. 20 дыууын цыппӕрӕм азы та бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 26 ахуыргӕнӕндоны. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз национ проект Ахуырадмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны сараздзысты 13 рӕзты тӕлмы, дыууӕ ног кванториумы ӕмӕ иу IT-клуб. Уымӕй уӕлдай ма сентябрӕй республикӕйы скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты ӕнӕпилотон авиацион системӕйы куыст. Ацы проекты архайынц 18 скъолайы республикӕйы ӕппӕт районтӕй. Практикӕтӕ цӕудзысты Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы. Ноджы ма ацы ахуыры аз кусдзысты 11 инженерон ӕмӕ 11 аграрон къласы. Алы муниципалитеты дӕр байгом кӕндзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕныны центртӕ. Ӕмткӕй райсгӕ уыдзысты 13. Хъӕуты ахуыргӕнӕндӕтты та сног кӕндзысты спортивон залтӕ. Ӕппӕт скъолатӕ дӕр ӕххӕстӕй сифтонг кӕндзысты ног чингуытӕй. На территории республики идет масштабная работа. Мы участвуем в программе капитального ремонта наших школ. Очень много объектов привели в соответствие. Самая главная задача – все, в первую очередь, работы выполнить в срок, чтобы все меры безопасности, я имею в виду это пожарная безопасность, антитеррористическая безопасность, они были соблюдены. Цӕгат Ирыстоны сӕмбырд бирӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Ӕрхонкӕмӕ хӕстӕг сӕрмагонд лӕууӕн бынат дзаг у транспортӕй. Адӕм суткӕгай ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ радмӕ Уӕрӕсейӕ Гуырдзыстонмӕ арӕны сӕрты ахизынмӕ. Фӕлӕ ныридӕгӕн машинӕты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны. Шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у туристты нымӕц кӕй фӕфылдӕр, уый тыххӕй. Хъаст ма кӕнынц лӕууӕн бынаты дон ӕмӕ интернет кӕй нӕй, уымӕй. 3000 это фура. Там 200-300 армянские, грузинские. Остальные все, говорят, это турецкие машины. Почему, говорит, мы стоим? У нас товар, такие товары есть, говорят, вот просрочено будет. Ну, что нам делать, чтобы быстрее поехать? Почему нас столько держите здесь? Беслӕны ныртӕккӕ ӕнтыстджынӕй аразынц фӕлладуадзӕн парк. Проект хъӕздыг у нырыккон ӕмӕ цымыдисаг ӕууӕлтӕй. Кусын ыл райдыдтой ивгъуыд аз уалдзӕджы. Ацы бынат бирӕтӕн уарзон кӕй суыдзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ныридӕгӕн куыстытӕ цы къӕпхӕныл сты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Велостан фӕндаг Згъорынмӕ дӕр дзы уыдзӕн, нӕ? Згъорынмӕ дӕр дзы уыдзӕни дорожкӕтӕ, сывӕллӕттӕн площадкӕтӕ ӕхсӕз. Ӕмӕ уый парчы цы уыдзӕн, уымӕн у ӕрмӕст йӕ чысыл хай, зӕгъы объекты сӕйраг инженер, фистӕгӕй цӕуджыты ӕмӕ тезгъо кӕнынӕн фӕндӕгтӕ, спортивон фӕзтӕ. Уыимӕ музыкалон фонтантӕ ӕмӕ ма суанг сценӕимӕ амфитеатр дӕр. Куыстытӕ ныридӕгӕн сты сӕ тӕмӕны. Парк аразын райдыдтой фарон мартъийы. Ӕрвылбон ам архайынц 60 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 30 иуӕджы. Ныридӕгӕн дӕр сын бирӕ бантыст. Бауагътой ӕппӕт инженерон хызтӕ. Тротуарон плиткӕйы 12 000 квадратон метрӕй сӕвӕрдтой 15. Ис дзы рухсдӕттӕн системӕтӕ. Тагъд дзы фӕзындзӕн фонтан ӕмӕ цад. Уӕлдай ӕргом аздахдзысты цъӕх фӕлыстӕй аив кӕныны хъуыддагмӕ. Мын ахӕм системӕтӕ уыдзӕни нӕхъӕн парчы ӕмӕ пырх кӕндзысты газонтӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Донӕй сӕ ӕфсаддзысты, нӕ? Бӕлӕстӕ та дзы уыдзӕн бирӕ. Сентябры ныссадздзысты 450 декоративон хуызы. Сӕвӕрдзысты дзы бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Лыстӕггай ахъуыды кодтой ӕдасдзинады системӕйыл дӕр. Уыдзӕн дзы видеоцӕстдарды 150 камерӕйы. Сараздзысты администрацийы бӕстыхӕйттӕ, контролон уадзӕн ӕмӕ пъӕлицӕйы пункттӕ. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн хӕдтулгӕтӕ уромӕн дыууӕ бынаты. Тӕвд дӕр куы вӕййы, къӕвда дӕр куы вӕййы, уӕддӕр нӕ куыст дӕр ацӕуынц, цӕмӕй афойнадыл фӕуӕм нӕ куыст. Мах архайӕм, цӕмӕй Беслӕны сывӕллӕттӕн ӕмӕ районы сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа мӕнӕ нӕ парк ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр. Парчы фӕзуат у 22 гектары. Куыстытӕ кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын фӕнд кӕнынц афӕдзы кӕрон, декабры. Ацы бынат хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. 22 гектар фӕзуат рахай кодтой ахӕм бынат, цӕмӕй канд Беслӕны цӕрджытӕн удӕнцой ма хӕсса, фӕлӕ ма ӕппӕт районы цӕрджытӕн дӕр ӕнцон цӕуӕн уа. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны ма аив кӕнынц ӕфсӕнвӕндаджы станцӕйы алыварс фӕзуат. Куыстытӕ чысыл не сты. Ныридӕгӕн ногӕй ивынц асфальт. Фистӕгдзу фӕндӕгтыл равӕрдзысты плиткӕ, фӕзындзӕн дзы бордюртӕ ӕмӕ маршрутон такситӕн сӕрмагонд ӕрлӕууӕнтӕ. Сӕвӕрдзысты ма дзы нырыккон рухсдӕттӕн системӕ. Дыккаг къӕпхӕны та аивгӕнӕн куыстытӕ. Сцалцӕг кӕндзысты цыртдзӕвӕнтӕ, баивдзысты бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Афӕдзы кӕронмӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты. Бынаты ис культурон нысаниуӕгимӕ цалдӕр объекты. Сырх ӕфсады хӕстонты ӕфсымӕрон ингӕн, граждайнаг ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстыты чи фӕмард, уыдоны цыртдзӕвӕн, стӕй вокзалы бӕстыхай. Ӕнтыстджынӕй кусынц Раздзоджы дӕр. Дыууӕ къуырийы размӕ дзы райдыдтой дондзӕуӕн системӕ ивын. Ныридӕгӕн хӕтӕлты ӕхсӕз километрӕй сӕвӕрдтой дыууӕ. Ранӕй-рӕтты фӕзынд люктӕ дӕр. Уыимӕ хъӕуы цӕрджыты хӕдзӕрттӕм дон цӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕтӕлтӕ уыдысты заууат уавӕры. Фӕстаг хатт сӕ ивтой дыууын азы размӕ. Ногтӕ бӕздзысты фӕндзай азӕй фылдӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, Хъӕуы коммуникацитӕ ивын Сергей Меняйлойы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Диаметр трубы основная идет 160 диаметр, и уже по улицам будет идти 110. Планируем закончить ориентировочно до середины сентября. После того, как закончим, мы подключим домовладение к новой сети, и после этого уже будем реконструировать резервуар. Ногиры дарддӕр бындуронӕй цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзар. Аразджытӕ баивтой бӕстыхайы сӕр, коммуникацитӕ, сног кодтой рухсдӕттӕн системӕ, фӕвӕййынц мидӕггаг куыстытӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой концертон залмӕ. Уыдзӕн дзы 240 бынаты. Фӕзынд дзы уӕлӕмхасӕн химӕзилӕн уаттӕ. Бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр йӕ хуыз скалдта. Базилдзысты кӕртмӕ дӕр. Аивгӕнӕн куыстытӕ дзы 1965 азӕй фӕстӕмӕ цӕуынц фыццаг хатт. Сергей Меняйло йӕ телеграм-каналы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕдӕгай объектты ног уддзӕф бауагътой нацпроект «Культурӕ-мӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма нӕ равдысты кӕронбӕттӕн ӕхсызгон хъусынгӕнинаг не мзӕххон дзюдоист Косойты Зелим сси олимпаг чемпион. Финалы фӕуӕлахиз гуырдзыстойнаг спортсмен Илья Суламанидзейыл. Косойы фырт ныртӕккӕ у Азербайджаны минӕвар. Уыйадыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.